можно? Здравствуйте. У вас на какое время? 10:52. Проходите, присаживайтесь. Так, Ташбулатова Салима. Да-да. На что жалуетесь? Кашель появился, но пока не сильный. Угу, угу. Идем, я тебя посмотрю, детка. Угу. Ротик открой. Извините, я отвечу. Алло? Әйе, ҡыҙым. Ҡайттыңмы? Аһа, дәрестәреңде ҡараштыра тор, яраймы? Әйе, мин унда табала һиңә картоф менән котлет әҙерләп киткәнмен, шуларҙы үҙең йылытып ашай тор. Әсәй, Ярай, врач ярай, бит ярай. башҡортса белә. Белә, белә, ҡыҙым. Беләм, беләм. Кил әле яҡыныраҡ. Ҡарайыҡ әле тамағыңды. Ауыҙыңды ас. Әйе, телеңде сығар нығыраҡ итеп. А, әйе, тамағыңдың төбө ҡыҙарып тора. Әйттем бит мин һиңә, туңдырманы күп ашама дип. Тәмле бит. Тәмле булһа ла күп ашарға ярамай. Мин һиңә дарыуҙар яҙырмын, шуларҙы ҡулланһаң бөтә ул тиҙ генә, яраймы?